Shalom dan selamat siang. Perkenalkan, nama saya Steve Billy Madi, mahasiswa Akademi Keperawatan Montorio Manado, angkatan yang ke-25. Pada kesempatan kali ini, saya akan menjelaskan tentang teknik nafas dalam dan batuk efektif. Nafas dalam adalah bernafas dengan perlahan dan menggunakan diafragma sehingga abdomen terangkat perlahan dan dada mengembang penuh. Batuk efektif merupakan metode batuk dengan benar, di mana klien dapat menghemat energi sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Baiklah, untuk kesempatan kali ini saya akan mempraktekannya. Baiklah, sekian video dari saya. Semoga bermanfaat dan terima kasih.